Aijja kissú monor babote hotá hoiyum. Ar uggwá kobbiya gorí monor babote. Asóle mon hoóde yían ekkán bicí oinno dhoilla ekkán jinis. Kissú kissú cómot añára monoré buzí nofarí. Mone ki sar, ki mone hoór. Ar endilla ói táke de añárattún. Diyán jinis yían goillé gom óibo né, uán goillé gom óibo, añára mone faisala loi nofarí. Ek mone hoódde yían goríbolla, arek mone hoódde yían goríbolla. Etálla bóli mon hoóde yían ekkán bicí ultha-fultha ekkán jinis. Abar kissú cómot mazé endilla ói boi táke de, honókkan jinis aññí nofaiyúm. Nofar foriyó, aññí nofaiyúm de yían zani. Zanar foriyó mone hoódde ekkána gorí kucíc gorí saá asé na, cesta gorí saá asé na. Endilla kissú mone hoó. Asóle mon hoóde yían ekkán bicí beháiya córom sára endilla mikká ekkán jinis. Toi aññí tuáñrare ekkán mesal di hoói, hondilla beháiya córom sára. Mone goró ehón añára becír báge Bormát zai nofaríyum, zai nofarír, hálot gom nái. Hálot gom notákar foriyó añárattú mone hoódde ki ekká zai saiyé na. Zailé keén ó? Zaito mone hoó. Zailé abar ocánti óiye de yían dekí, dekíyar foriyó añárattú zaito mone hoó. Asóle mon hoóde jinis yíane kissú nobuzí, obuz ekkán jinis mon hoóde yían. Otóba arekkán mesal di hoitó sailé, noóile tuñí honó uggwá manúicoré deí faro, bála lage, yá uggwáre tuñí nok goró, hoitó yá uggwáye tuáñre fatta nodé, dam nodé. Toi tuñí hokkán mesej diyó, hokkán bicí cesta goijjó hotá hoibálla bóli, kintu yá uggwáye hotár juab nodé. Juab nodiyar foriyó tuáñr mone hoódde ki, aññí arekkán dilé juab dibo falla, arekkán di saiyé na. Endilla mikká mone hoó. Toi añár kobita ibá ódde monor babote, mon hondilla ekkán obuz, yían buzáibolla añár kobita. Ar monoré, añár kobita ibár maddóme monoré, añár monoré, nizor monoré nize ekkán cántona didde endilla ekkán mani. Nizoré nize kissú hotá hoóidde. Toi kobitar nam óilde, Ó mon, tor mone ká nobuzé. Ó mon, tottú córom ká nái? Barbar hañdas ká tákos? Lép façi boi ták, honíkka nozai. Rasta behañsúra, uját háibi, mar aste aste hái. Ó mon, aññí sairó mikká sai, tor dhoilla córom sára jinis e duniyat arekkán nái. Ó mon, añáre ar ferecani nogoríc. 10 bar dhakilé ekbaró nofíre. Ó mon, tor mone ká nobuzé. Ó mon, tui uggwá gura fua. Kudurot tor mastor, tor boi óilde duniya. Tor ham cíka ar cíka. Cík asmanor dhoilla cáda dila, boiyaror dhoilla ozirani kucíc, belor dhoilla nizor takot loi zola, sanor dhoilla modúr lebas, gasór agar dhoilla dhulaiya nas. Ó mon, cílor dhoilla doró, faáror dhoilla nizamo, meçir dhoilla boddac gor, doijjar dhoilla dóni ó, hálor fanir dhoilla monzil loi, mossús loi sol. Meherbani gorí ar nogoríc fol. Ó mon, tui aijjó gura, tottú cíkibar bout kessú asé. 10 bar dhakilé ekbaró nofíre. Ó mon, tor mone ká nobuzé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.